My people, wahala, wahala, e too much o. Kai. Una know the story of Rosie baby, he and her husband, the way they take even make the social media dey catch fire, no be small thing. A lot of person come dey ask say right now, where your booby, where your boo boo boo, where the husband? Right now, she come post her baby picture. Some person say maybe na old video or na old pics be that one. A lot of people come begin dey talk say, ah, you wey we know, you wey no dey do without your husband, the way you dey calavanta up and down for the social media space. But right now, na only you one na him come post the video. Hey. My people, this one no too much. They say palava, palava, e full everywhere o. Now a lot of people come talk say, where the father, where you put am, where him dey? Na only you one na him go for the vacation, abi na only you one na him come dey join your son dey post? Imagine, na boy be this o, when they don dey teach how to do hair like this. Hey, hey. Una know say the story of this man matter e full everywhere. In fact, the wife before e don come talk about how this man take dey. No be small thing. They say wahala no too much for marriage, e too plenty. My correct correct people, I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, I salute una o. Hey, nothing wey person no go see, nothing wey person no go hear. Only you one now come dey flump with your pikin. A lot of persons come dey talk say, e be like say they don get contact o, e be like say some kind thing don dey happen when people no even know. Una know now, our Nigeria people. I salute una, respect una, the fans and all others. When they see things, they say, ah ah, if you see the way this woman dey do then, una go kwaraka, una go kwarati. People don notice say, ah, they need to ask, where is the father of this man? Where him dey? He no dey, he no join una enjoy this enjoyment. So una go, you and your son, go enjoy. Say they wan know because na only you one come and say how much fun at Lina's land. Thanks, Papa. They come say, okay o, where the papa wey you come dey talk about, which is your husband, na him go be, or your hubby, where am, where him dey? Why he no show face for the vacation when you and your baby boy go? A lot of netizens come dey talk say, ha, hey, hey, Rosie, Rosie, they know your skills, they know your kwen kwen kwen, they know the way you dey do your things. But this one wey you do so, they don already know say maybe something is fishing under the brazier, or something is fishing under the carpet. My people, anyone wey they like, make they come call am that time. No, no be small thing. They say whether na force, you no need to force yourself for inside. If you no dey okay, they say make you run kitikiti. Make she run kata kata, comot for inside o. Hey, this one no too much. Palava full everywhere. Tori tori dey yarn. For Rosie, where your husband? Na him be the question wey netizens dey ask you at this very moment o. They say because they dey suspect the post wey you post, say na old pics, maybe you wan use am take cover the eyes of the audience. For where? Trust the audience now. They too smart, they too get sense. They know wetin you dey up to. They know say maybe this post wey you post so, you don go root am come out one of your old posts. Now you come post am to see say the love still dey intact. To take deceive people say everything still dey cool, everything still dey alright. Say people, a lot of people don know say, you no sure say the way e be, no be so e come be o. Say something don dey go on, something don dey go fishing. Na this one we dey call love is tookie is going down o. Love that e gbi gbi gbi, e don dey go down she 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 she. My people, make we see some kind comment. Where is the papa? Na the question be that. Why is the boy bigger hair compared to the one your brother posted? You go explain tire. Na no see wetin I dey talk. Say something is fishing. The audience sef even know say something dey happen. The hairstyle has also changed. Hey, whoa, hey, hey. You go explain tire because no evidence to show for it. Omo, hey, this boy don grow. Na the person talk be that one. Fact, life everywhere. So you posted old video all that time. See, when you take a man from someone, don't expect the man to be loyal to you. A man that leave a woman because of you will also leave you because of, yes, because of another woman too. They say wetin you sow, you go reap am o. So this boy is the big, and the video you posted, the old video you posted, it was just little. Oh wow, vacation in Paris truly look on him. It's grown up in just a few days. Where is your wedding ring, madam? And the damage control is damaging the control. You go explain and you go tire for explanation o. Una go still explain tire. Fake smile, my people. Una dey see am. Hey, hey. They say the marriage don dey give am woto woto. She just dey come out to package, to cover up, say everything dey okay. This boy has grown past this. Stop explaining yourself and live in peace. Omo, hey, hey. Who una dey deceive? Madam, you no go kpai in silence because you are trying to prove a point. When cause I woke up here. If that marriage no favor you, come out. We understand. Na so, make e no go kpai for inside Rose Lee. They say if the marriage no favor you again, wetin you dey wait for? Why you come dey smile, dey smile when you know say e no dey well again? Say everything don dey japutara for your side. Right now, a lot of person, netizens don dey ask her, where your wedding ring, where you put am? You keep am somewhere, come begin dey calavant for the social media, come begin dey show us fake smile, say everything dey japutara, say e dey okay. Whereas hand dey meet you kule kule for the other side. Whereas hand just dey do you toy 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 for the other side. This one no be small thing o. I trust your fans, I trust the audience. I know what they are capable of doing. Just imagine, you collect another person husband, you come feel say you dey okay and everything, you don win. But everything, they say anything wey you sow, e dey front, e dey wait for you. You go still reap am. The man wey you dey eye that time wey you grab am, like grab your copy, another person go still show face, come again, come still grab the same husband wey you grab the copy. Hey, whoa, my people, palava full everywhere. Wahala, e be like road mass. Wahala come be like bag of cement wey e full, wey e come dey full throway o. Rose, na so your life come turn so. Abeg, make una drop una comment for the comment section.